Seo Buillí sraith de chud nuacht fios a chathair a hagan ardan de cheoltarí éagsúla fad na tíre agus níos foiide again. An teachtain seo tá Bernadette Nic Gabhann sa studio lom fiddler ínta as condí na mí. Ctimar tátaí? Ínta Rían Mac Cuarta an curméid. Fáte rós. Iste agus inis dú is fiddler cailúil dáthair Anton Mac Gabhann agus ru ceol a gcónaí timpeall arbh sa te. Agus bheith fása níos bhí sáile chun na mí is as chun cábh mar th sean sé an fidir leis na blianta, so bín sé gcónaí a seint, so tá drathháinna go expertra fuaracha agus bhí an ceol mar chuid dar óige agus muid a fása níos. Is dásáirí máthair as chun an chlár, so bíon kosher mór goin gléimi an húliar, so áile gachmí anar agus tagan Díine as chun den chlár agus muo agus gaileh agus mar sin atá na choní timpplair chun na mí comáile ceoltóirí agus dásáirí áitiúla chun na mí isteach an tacha agus bíon ihe mór ceolin, crack mór agus teintach beo ar an radio ar Céilí House agus mar sin, anna chuid. Ar dóir fad agus caiit tú tréimh se na seoin a bhí tú gal na seoinna ceol agus daisa ina stúfaí sin. Bhí sé ras bhí an tálam rilí le coppla blion a caithh ar móthir ar camcuirt leis na seoin a rince, bhíon éileh ar fidiléirí agus beidir fidiléirí buinean tá an seint agus seaas agus siúil timppla ar an stáit agus mar sin. So dairlam chuid mhór America thuig agus Canada agus in Europe agus bhí mé Corea agus an tapán agus mar sin le Lord of the Dance agus Scale Force Dance agus mar sin, deisiúnta go bhí. Deisiúnta agus neart taistil deanta. And is cluisim raflaí go bhfuil album Bagna cricnithe nó ré bhfuil? Tá mí tú go bhór leis héana agus mar griffór Catlín Shine sí an concertín agus bhí mar in America an nuirí bhí mar ag an Catskills Irish Arts Week is seachtain mór ceol é a túisceart nó áireach, so bhí anna seisiún ceola goin le Rían Gabhann Shine sé an fad ó Gór as Detroit agus Sean McCumasky Shine sé bosca ceol as Baltimore, Maryland. So an cethir agan bhí an ceol arás agus nuair a hanmar bháile trééis an saora bhí sé fós, bhí chunkar ag a fós orann, so chuil mé héana agus Catlín go America I rinne bliana agus tháinig na Bert Buillí an seo agus rinne mar tafada agus tá sé átheola ba sé seola gan inis mí úl, lármí úl in sa Catskills. Agus cén taimime ar an grúpa? An grúpa an tanna hána mar sús leis, well seo an tanna bhí ar an uirí sa Catskills ná Nic Gabhann is meascán den na trí anam nach na dtíine ann, so NICGAVISKEY. Ar dói? Tá Mascan duna haine. Well, do géir blasing den album a chluistelwood aniu, cé tú gal a henim dé? Tá do rani mé thug mé ísocht a rá trí part atá ar an dlúíos go seo goin Kishi come down to Limnach, Kishi come down to Limerick, atá an sin an darafort Headwood Crossing a comach le Peabhar an seo bé firsta agus an sin tá chuilech a fógart an lei. Donna maidnach a lua sin ar an tairíon is. Ar dóir fad agus tan firstach Rían Mac Cuarta mar hanach an art nawal? Bhíle buchas le Ryan, tá sé conseolach a dhéana ar dói. Einta mai ar fad. Curigi arbhar mrógaí daisa agus éisteagaí le Bernadette Nic Gabhann agus Rían Mac Cuarta. John Kinse agus builiste ar hiú nu fios a chathair ar an chatan segain le tiiliú ceol den chead scáid a chluiste.